koile mane moi tu vlog tu eman nabana hoi jai ase koile tu live jai ase. Moi la mobile condition ekdam biya ase de guys. Apni khan biswas nathakibo, bishi biya ase. To ini live te na kurishe koile tu ini pari jai de. Etu para aro video khan banaise ekdam clear bi nohoi, ena hua para moi vlog khan bi eman nabana hoi jai. Hello guys, welcome back to my channel. स्वागत है फिर से आप लोगों को मेरे और एक न्यू ब्लॉग पे। आज तो पूरा बिजी है, मैं लैब गया, लैब जाने के बाद फिर से ब्लॉग को शुरू कर रही हूँ गाइस। आज तो हम लोग का यहाँ पे लाइट का जो इलेक्ट्रिसिटी होता है उसको पहले से दे चुका है, आज कनेक्ट कर रहा है, तो मेरे घर में सब कुछ खाना पीना हो रहा है। काम करने आदमी के लिए यहाँ पर मैं पानी रेडी करके रखा हूँ। और वहाँ पर पपी को देखो, मैंने मुरा भी ऐसे निकाल दिया था ताकि वो लोग धूप होगा तो आके यहाँ में बैठ सकते। और गाइस, यहाँ पर मैं देखिए मिस्त्री को खिलाने के लिए बिस्कुट वगैरह भी लेके आया हूँ। मेरा हस्बैंड देखो कहाँ पर मोबाइल को फेंक के रख के चला गया। और गाइस, यहाँ पर पूरा जूस स्टॉक करके रख दिया हूँ। यहाँ पर देखिए क्या पूरा काम कर रहा है ना धूप में, गर्मी होगा इसके कारण। Aji he ami khan la electricity to join kuri di ase de, connect kuri di ase. Like apni khan ke moi olop dikhai dibo, tahan kina kina kuri ase. Moi la ghor te he tahan ki ki khan khabo na, etu para pani khan ki ki khan fridge te cold drinks khan bi dhali kena rakhi dise, aru piche te cha bi banabi koile tu moi ene banai dibo ena bhabi ase de. Hoile eman gorom ase de yate, bahut sari dhup hai guys, bahut dhup. Phir bhi pata nahi wo log kaise kaam kar rahe hain. मैंने अभी काम शाम छोड़ के ना बाहर आया, क्योंकि मुझे मैसेज मैं aru tai ATM se, aru etiya UCO Bank te jai kena na, UCO Bank में जाके उसको फिर री-अपडेट करना पड़ेगा, इसलिए ATM आया है, इसको लेने के लिए आया था, तो साथ में उसको लेके आएंगे। Etu ke loi apera le na. Etu khan to kinibole lage. Moi koa nai, tai mami nije wadi ase. Hoi to, morom lage to na, etu para loi dise to. Guys, iman gorom te town te moi ke ahibole dise. Apni khan najane. Iman bi. Moi to eku bi order kora nai. Ki ahise na bhabi kena. ATM nalikhi kena ki laga article likhi kena ahi thakise. Etu para ahisile, ATM card thakise de, loi loise guys. Etiya to town te ase. Mota to ATM ja para na, etiya rukhi ase. Aru jai kena etiya to ATM to upgrade kuribo lagibo. UCO Bank te jabo. To mota aha pichete mota ke rukhi ase. Finally, piyas lagi ase. गाइस, मैंने अकाउंट को लेके उठा के घर पर आ गया हूँ, लेकिन अभी मैं बाहर जा रही हूँ। पूरा कीचड़ कीचड़ भाई। अभी तो mohan la rasta to hai. Tate jabo de. क्योंकि गाइस, आज भी फेलोशिप है, हम लोग क्रिश्चियन है, इसके कारण चर्च te ja ase de, fellowship te, guys. Tate jabo. तो गाइस, अभी मैं चर्च ख़त्म होके घर पर आ गया हूँ। आने का बाद में पता नहीं मेरा मोबाइल को क्या हो गया है, शायद moila mobile tu heaven jabole ase hola. Chik chak chik chak he kuri thake. Etu para live olop jaise. Aru apni khan ke morom para apni khan live te ahise koile like kuri dibi aru comment down kuribi. Kile mane moi tu, moi laga audience tu bishi tu, ki kobo na, Hindi para he tahan likhe, moi vlog tu Hindi para kuri dia para tahan Hindi para he bishi likha para moi live te bi Hindi para kobole ulai de. Etu para apni khan kun kun moi ke morom kuri kena, moi ke support kuri kena apni khan sai di ase, apni khan live te ahise koile morom para apni khan comment down kuribi, like kuri dibi aru comment down kuribi de. Aru etia tu hole moi fellowship te jaise aru ena kuri kena bank te jai kena etu piche te ghor te ahi kena moi fellowship jaise, jai kena tate church khan ki ki kuri kura piche te ghor te etia ahise de. Aru etu piche te bhat sat bi khai loise. Etia tu moi humabole pura ready kurise, moi la cooler, fan, chura tate rakhi loise aru etu bisna te ahi kena ase de. Akam ke sabi to guys, kenika ulta humai kena ase. Sida humabi. Tai fan la osor te humai kena ase. Aro etu ase guys, moi puila bi vlog apni khan ke banaise, moi UCO Bank laga kiba banai ase koi thakise na, etu aji ahise de, he sabi. Etu ase. Etu aha para na moi ke restless kura. Etu tu moi laga mobile te kali para message ahi thakise, to ena kuri kena aji bi aha para moi tu ki ase ATM kuri kena moikhan SBI khan laga tu hoile ATM ahise koile ATM ase ena koi kila article number bishi koise ena he ahi thaka para moi tu ama bhoi khai kena phulai kena ja tu ki laga ase na etu eneka bhabi kena moi iman phulai kena jai kena moi bicharisile, piche te finally moi laga etu ATM card tu etu ahi kena thakise de, aro etu moi loi anise, ani kena aro etu khan update khan, upgrade khan kuribo lage, to kuribole napare, to etu para tahan para help kuri kena puri kena anise de. Aro UCO Bank te bishi bhal thake o, tahan para he kuri dise. To ena kuri kena tahan he kuri dise, ena kuri kena ghor te ahise. To guys, etia tu hoile ghumabole he ase. To kile koile mane moi tu vlog tu eman nabana hoi jai ase koile tu live jai ase. Moi la mobile condition ekdam biya ase de guys. Apni khan biswas nathakibo, bishi biya ase. To ini live te na kurise koile tu ini pari jai de. Etu para aro video khan banaise ekdam clear bi nohoi, ena hua para moi vlog khan bi eman nabana hoi jai. To etu para moi live he bishi kuribole try kura ase. To live te tu easy ase na, editing khan kuribole nalage, sida ini rakhi dibo pare. To etu para he moi live tu kure. Kile mane video kurise koile tu aro join kuribo lage na, utu khan tu moi la mobile tu ekdam condition biya hua para kuribole napare. Etu para he live kuri ase. Apni khan morom para live te bi ahi kena moi ke support kuri dibi. Aro apni khan morom thakise koile moi ke aha time te apni khan like kuri dibi, comment down kuri dibi de. Aro moi la vlog tu yate end kuribole mon ase. Moi etu vlog bi apni khan bhal lagi ase koile like kuri dibi, comment kuri dibi. आप लोगों को इस वीडियो को भी अच्छा लगा है तो like, comment, share, subscribe जरूर कर देना। अगले व्लॉग में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।